Tere, mina olen Piret Kuusk Tartu Ülikooli füüsikainstituudist ja ma räägin väga lühidalt mudelitest füüsikas. Füüsika koosneb tänapäeval kahest suhteliselt erinevast osast. Üks on siis eksperimentaalfüüsika ja teine on teoreetiline füüsika. Ja üldiselt arvatakse, et füüsika uurimise objektiks on maailm meie ümber, aga kui lähemalt vaadata, kuidas füüsikat tehakse, siis tuleb seda arvamust natuke täpsustada. Eksperimentaalfüüsika on tegevus, kus eesmärgi päraselt tekitatakse teatud situatsioone ja siis nendes situatsioonides mõõdetakse teatud omadusi, mis meile huvi pakuvad. Katsete tulemuseks saadakse mõõtarvud ja tänapäeva teaduse ja tehnika juures, eriti arvutitehnika juures, neid mõõtarve on hiiglaslikud kogused. Aga need mõõtarvud üksinda, eriti veel kui neid on niisugustes kogustes, ei anna meile veel teadmist maailma kohta, sest see, mida me tahaksime saada, on mingisugune terviklik pilt, missugune on maailm meie ümber. Ja neid mõõtarve terviklikuks pildiks kokku panna, see ülesanne on teoreetiliselt füüsikal. Teoreetiline füüsika võtab need arvud, omistab neile teatud struktuuri ja kirjeldab kogu katsesituatsiooni või laiematki piirkonda paljusid katseid matemaatiliste valemite abil, mis siis võtavad kokku tegelikult tehtud ja võimalikud katsed. Ja enamasti lisatakse juurde ka veel teatud sõnaline osa narratiiv. Ja kokku oleme saanud siis teooria, mis oma vormilt on matemaatiline üdini ja seda võib siis nimetada ka matemaatiliseks mudeliks. Nii siis füüsika tegeleb mitte otseselt maailmaga, ükskõik kuidas me seda või mida me selle maailma all mõistame, vaid tegeleb maailma matemaatiliste mudelitega. Nüüd, kui me siis võtame omaks selle teadmise, et füüsika objektiks ei ole mitte maailm kui niisugune, mis on üldse problemaatiline mõiste filosoofias, vaid maailma matemaatilised mudelid, siis kerkib meil kohe vähemalt kolm küsimust. Esiteks, kuidas mudelid kujunevad? Teiseks, kuidas mudeleid hinnatakse? Ja kolmandaks, kuidas mudeleid muudetakse. Ja neid kolme küsimust ma siis hakkan väga lühidalt vaatama. Kõigepealt, kuidas mudelid kujunevad? Siin on asjalood nii, et kuna mudeleid on erinevad tüüpi, siis erinevad tüüpi mudelid kujunevad erinevalt. Kõigepealt nõnda nimetatud fenomenoloogilised mudelid. Need on siis valemi abil kirjeldatud teatud suhteliselt kitsapiirilises valdkonnas tehtud katsete tulemused. No standardnäide on siin aine aatomite radioaktiivne lagunemine, mis väga hästi on kirjeldatav lihtsa valemiga. Nt võrdub N0 eastmes miinus lambda t, kus Nt on aatomite arv hetkel t, N0 on aatomite arv alghetkel t võrdub 0 ja lambda on konstant, mis iseloomustab kõnealuseid aatomeid ja mida määratakse eksperimendist. See valem töötab väga hästi ja rohkem teda ei põhjendata lihtsalt. Katsetulemused on kirjeldatavad niisuguse valemiga,
see lambda, mis iseloomustab iga daatomi liiki, on katsest leitav ja me oleme selle tulemusega rahul. See on tüüpiline fenomenoloogiline lähenemine. Teine mudelite liik on teoreetilised mudelid, mis siis haaravad laiemat nähtuste piirkonda ja mis on no, kas toetuvad või vähemalt sisaldavad või on seotud füüsika olulisemate põhiprintsiipidega, mis kehtivad väga paljudes nähtuste valdkondades. No, kõige selgem näide on siin energia jäävuse printsiip, mis kontrollitult kehtib mehaanikas, elektrodünaamikas, soojusteoorias, gaaside ja vedelike teoorias ja mujalgi. Ja teoreetiliste mudelite seose tõttu põhiprintsiipidega peetakse neid suurema seletusjõuga mudeliteks, sest nad võimaldavad nähtuste ringi siduda laiema nähtuste ringiga ja noh, nii-öelda nähtusi sügavamalt seletada, jällegi ükskõik, mida selle mõiste all silmas pidada. Tänapäeval on järjest enam tähtsust hakanud omama ka kolmandat liiki mudelid. Need on numbrilised mudelid ja arvutisimulatsioonid. No igasuguseid videosid protsessidest on YouTube'is ja võrgus lõputult palju tänapäeval leida. Sisuliselt on need siis keeruliste, enamasti differentsiaalvõrrandite süsteemide numbriline lahendamine arvutite abil, mida analüütiliselt ei ole võimalik lahendada. Ja lahendite, no enamasti kui protsesside, kuvamine arvuti ekraanile. Nende tähtsust tänapäeva füüsikas võib näiteks illustreerida gravitatsioonilainete hiljutise mõõtmisega aastal 2015 kuni 16. Siis suure spetsiaalse seadme abil registreeriti väga nõrk signaal ja siis oli küsimus, mis on selle signaali allikaks. Ja see allikas tehti siis kindlaks sel viisil, et noh, teooriast võis arvata, et signaal on tekkinud kahe musta augu ühinemisel kusagil kaugel kosmoses. Ja selleks, et kindlaks teha, millised mustad augud need olid ja kui kaugel nad olid, selleks arutati läbi või numbriliselt määratu palju protsesse. Noh, võrrandid olid olemas, ja, aga neid analüütselt lahendada ei olnud võimalik. Ja kui lõpuks see signaal siis kinni püüti, siis selle signaali kuju järgi vaadati sellest ette arvutatud arvutisimulatsioonidelt, missuguste parameetritega simulatsioon sobib tegeliku signaali profiiliga kõige paremini ja öeldi, et vaat niisugused ongi need parameetrid seal tegelikult kosmoses. Niisugused, kaks niisuguste massidega musta auku ühinesid seal kaugel nii ja nii mitu megaparsekit meist eemal ja tekkinud gravitatsioonilaine profiil on täpselt just see või enam-vähem täpselt see, mida mõõdete. Nii palju siis väga lühidalt, kuidas mudelid kujunevad ja mis nendest kasu on. Nii, teine küsimus, kuidas mudeleid hinnatakse, no, siin on vastus muidugi hoopis lihtne ja selge. Mudelist arvutatud tulemusi võrreldakse tegelike vaatluste ja katsete tulemustega ja kui need enam või vähem klappivad, siis mudel on enam või vähem rahuldav. Ja seda klappimist hinnatakse enamasti kvantitatiivselt, see tähendab arvutuslikult arvutatakse tulemused mudelist
ja siis võrreldakse tegelike mõõtmistulemustega. Ja siis kolmas küsimus, kuidas mudeleid muudetakse, millal ja miks seda tehakse? No miks on jällegi selge, muudetakse siis, kui mudeli järeldused ei ole enam kooskõlas tegelike katsete ja vaatluste tulemustega. Kuidas see asi tegelikult tänapäeva füüsikateaduses toimib? Selle illustreerimiseks võib jällegi tuua hiljutise näite aastatel 2011 kuni 12 teatasid Euroopa tuumauurimise keskuse teadlased, et neile ühe nende katse põhjal neile tundub, et neutriinod liiguvad kiiremini kui valguse kiirus. No erirelatiivsusteooriast on teada, et valguse kiirus on piirkiirus maailmas, mida ei ole võimalik ületada, vähemalt mitte vaakumisliikumise korral. Ja niipea, kui see töö ilmus või vähemalt need kuuldused hakkasid levima teadlaste hulgas otse kohe, hakkas tulema nagu külluses arvest teooriaid, mis püüdsid leida kohta üle valguse kiiruse liikumistele, muutes olemasolevat erirelatiivsusteooriat või esitades hoopis uusi teooriaid, uusi mõtteid ja neid töid jõudis ilmuda väga palju. Aga mõne aja möödudes selgus, et katse seade oli defektne ja seal olid teatud segadused elektrijuhtmetega, mis tõttu kokkuvõttes osutus, et neutriinod valguse kiirust oma liikumisel siiski ei ületanud. Kuid nendel kiiresti esitatud tööde autoritel ei ole siiski mingit põhjust piinlikust tunda oma mõtetuks osutunud tööde üle. Sellepärast, et füüsikateaduse eesliinil nii see asi just käibki. Nii öelda katse eksituse meetodil. Füüsikas ei ole võimalik ilmselt leida teooriat, mis ühtse loogilise tervikusse seoks kõiki materiaalseid protsesse. Kuigi vahepeal stringiteooria püüdis seda rolli endale võtta, see siiski ei õnnestunud ja mina olen peaaegu kindel, et niisugust kõiksuse teooriat ei saagi kunagi ilmuda. Ja see tähendab nii-öelda eriala keeles öelduna, füüsika ei ole aksiomatiseeritav. Meil ei ole võimalik leida teatud lausete süsteemi, millest järeldada loogiliselt kogu füüsikalise maailma kirjeldus. Aksioome heal juhul saab leida ainult üksikutes valdkondades. No jällegi kõige tuntum näide on siin Newton, kes oma liikumisteooria formuleeris Euklidese eeskujul, nii ta ise ütleti oma raamatu eessõnas, et Euklidese geomeetria on teaduse ideaal ja tema tahab esitada mehaanika samamoodi. Ja ta esitas oma kolm tuntud liikumisseadust kui aksioomi ja nendest aksioomidest siis loogiliselt tuletas kogu klassikalise mehaanika nii palju nagu ta 1687. aastal oma printsiipide raamatus esitas. Aga kuna kogu füüsikat ja teisi valdkondi ei ole võimalik niimoodi aksiomatiseerida ja eks Newtoni teooriagagi on probleeme, siis eesliini füüsika ei toimi nii, et võetakse teadaolevad kontrollitud seadused ja tuletatakse nendest järeldusi ja siis
vaadatakse, kas need järeldused on kooskõlas eksperimentidega. Eesliini füüsika on pigem nagu mingisugune pudruvada, kus kogu aeg mullituvad üles uued küsimused, ükskõik siis kas uutest eksperimenti tulemustest või mingitest teooria nurgatagustest. Ja neile püütakse kohe leida vastuseid enamasti ad hoc viisil, see tähendab, et sügavamate põhjendusteta lootuses, et kunagi hiljem mingitest uutest teooriatest need põhjendused leitakse. Ja neutriinade lugu on siin hea illustratsioon. Kui eksperimentaatorid ettevaatlikult vihjasid üle valguse kiiruse liikuvate neutriinade olemasolule, siis ilmusid kohe teooriamullid suures koguses. Ja pärast aga selgus, et eksperiment oli probleemne ja need mullid ainult mullideks jäidki. Kuid teooriamudelite muutmiseks on ka muid põhjusi, mitte ainult eksperimentiga, mitte kooskõlalisus. Teoreetikud hindavad väga kõrgelt niisuguseid ähmaseid omadusi nagu teooria ilu ja seletusvõime. Mõlemad need mõisted on halvasti defineeritud ja teadlased võivad neid mõista erinevalt, aga neil on oma roll teooriate arengus siiski. Noh, näiteks võib tuua 19. sajandi alguse soojusteooriat, kus oli kaks konkureerivat käsitlust. Üks oli soojusvedelike teooria ja teine oli soojusemehaaniline teooria. Aja jooksul soojusvedelike teooria jäi kõrvale, kuigi ta seletas katse tulemusi niisama hästi nagu soojusemehaaniline teooria. Aga soojusemehaaniline teooria oli paremas kokkupuutes ülejäänud füüsikaga, eriti just mehaanikaga ja seetõttu omas suuremat seletusjõudu ja nii-öelda jäi peale. Ja kokkuvõttes, kui me rääkisime siis füüsikast, siis füüsika koosneb väga mitmesugustest ja erilaadsetest mudelitest, mis kollektiivselt moodustavad meie teadmise materiaalse maailma kõige elementaarsematest omadustest. Tänan!